Orman besinin gülleri. Bir varmış bir yokmuş. Geçmiş zamanlarda yemyeşil ağaçlarla kapalı ormanın birinde genç bir peri yaşarmış. Bu peri çiçeklerden en çok gülleri severmiş. Evinin bahçesinde renk renk gülleri yetiştirilmiş. Bu güller o kadar taze güzellermiş ki gören herkes birinin güllerine hayran kalıyormuş. Biri de güllerini çok sever. Her sabah onları hem sular hem onlarla konuşulmuş. Genç biri gülleriyle çok mutluymuş. Ama bunu üzen bir durum varmış. Biri güllerini çok sevdiği için onların solmalarına dayanamazmış. Güllerin de bir süre sonra solması çok tuhafmış. Fakat genç biri güllerinin solmasına çok üzülüyor ve bu duruma hiç alışamamış. Güllerinin hep ilk günkü gibi taze ve diri kalmalarını istiyormuş. Kendi kendine konuşarak güllerin hep böyle güzel kalsa o zaman hiç mutsuz olmam diyormuş. Bir sabah çiçeklerine yine sularken birinin dikkatine sarı renkte bir gül tumurcuğu çekmiş. Bu tumurcuk da diğer gül tumurcukları gibi pek güzelmiş. Fakat rengi değerlerinden apayrıymış. Çok daha güzel ve değişik bir tondaymış tumurcuğun rengi. Bu yüzden genç biri sarı tumurcuğu daha özenli bakmaya başlamış. Her sabah ona küçük sarı tumurcuk büyüyecek, kocaman güzel bir gül olacak diye güzel sözler söylüyormuş. Tumurcuk da bunu anlıyormuş gibi günden güne daha da güzelleşerek büyümüş. Kocaman bir gül olduğundaysa bahçedeki diğer güllerin arasında tık gökyüzündeki güneş gibi ışınlıyormuş. O kadar güzelmiş ki bunu görenler sarı güle bakmayı duyamıyorlarmış. Biri de bunun farkındaymış ve çok mutluymuş. Fakat sarı gülün de bir gün solacağı bildiği için içten içe bir üzüntü duyuyormuş. Aradan bir gün geçmiş, bir hafta geçmiş, bir ay geçmiş. Bu süre içinde bahçedeki bütün güller solmuş. Yerlerine yine tumurcukları bırakmışlar. Güzel sarı gül dışında. Bir ay geçmesine rağmen sarı gül solmamış. Benzersiz güzelliğinden hiçbir şey kaybetmemiş. Peri ilk başta bu işi çok şaşırmış. Fakat yine de sevinçliymiş. Çünkü güllerinin en güzeli solmamışmış. İyi yürekli peri her gün onu evinin penceresinden seyrediyor. Onu özenle soluyor. Ona güzel sözler söylüyormuş. Gel zaman, git zaman biri bu işten sıkılmaya başlamış. Sarı gül hiç solmuyormuş. Fakat bu biri artık mutluluk vermemeye başlamış. Çünkü biri sarı güle dair hiçbir umut taşımıyormuş içinde. Önceden gülleri solduğu vakit yeni tomurcukları ne zaman çıkacağını merak ederek onlarla sabırla ilgilenir. Umutla güllerinin açılacağı zaman beklermiş. Fakat şimdi sarı gül hiç solmadığı için böyle düşünceleri de kalmamış. Bu da biri bir zaman sonra mutsuz etmiş. Yetiştirdiği güllerinin solmamasını isteyerek ne kadar yanlış düşündüğünü anlamış. Her şeyi doğal haliyle sevmek en güzelmiş. Bu yüzden bugünden sonra orman perisi doğaldaki her şey olduğu gibi kabul etmeye karar vermiş. Orman perisi uzun yıllar bahçesinde yetiştirdiği güllerle beraber evinde mutlu bir hayat sürmüş.